Bark Wẽnnaam na n sõsa ne yãmba wa ned sẽn nonga to sõsga sã n nong ned yaa togsa sɩda tɩ sɩd yaa a gãnemda neng a yaoog n manegda sũuri sɩd noom wẽnd a Wẽnnaam nong ned sẽn nong sɩda masã tõnd datame tɩ yãmb yã bũmbu tɩ yãbã naf yãmba yaa bãaga sẽn be nebã sʋka sẽn yɩɩda arzãn kẽn-kẽndbã sʋka bãaga bee dũni wã pʋga a bee tẽedbã sʋka la bã-kãnga a sãamda dũni wã la a leb n sãam tẽedba a Zeezi a yetã ne Wẽnnaam goama wɛ n tar bã-kãngã tɩɩm ad zãmsgã võore tɩ yãmb na n bãng bãagã sẽn yaa soaba tõnd koe zugã la woto sũ-mare la tõogre Wẽnnaam neda tog n tara sũ-bʋgsem tõnd koɛɛgã la woto sũ-mare la tõogre Wẽnnaam neda tog n tara sũ-bʋgsem yãmb sã n ka tar sũ-bʋgsem n tar sũ-yikri yaa yẽla masem n gom bãagã yella bãagã kɩtame tɩ neb ra zab tɩɩdo n bĩng b magazã rãmba n gũud tɩ sũ-yikr daare bɩ b yɩ saad dãmba bɩ b yis avion bõn-bagdɩa dãmba bãagã wãada tẽmse bãagã kʋʋda kom-biise sẽn ka tar bãase ne vẽena tɩ b kiidẽ yaa bãaga tɩ yãmb sã n ka leb Wẽnnaam goamã pʋgẽ sake a tɩɩm ka be ye rẽ tõnd ka zugã yeta tõndo sũ-mar la tõogre tõogrã fãa ma la sũ-mare tõogrã fãa ma la sũ-bʋgsem ad wɛ yãmb na n yẽ paga t'a zom rũngã rũngã yaa a yʋʋra bonem tɩ bõe-yẽega yãmb yẽem t'a zãad sũ-sɩlem sɩlemsã yiibu yãmb yẽ paga sẽn yeelg fu miigu n ning peem miigu yaa Sʋtãana sɩɩla woto yaa bõe-yẽegã pãnga la paga sẽn tara bõe-yẽ sũur sã n ka yik ne rũngã a ka raagd rũng zɩɩm la a wãb rũngã ye donc sɩ-kãnga n tat rap la pagba tɩ boond tɩ sõor sɩɩga nin-kʋʋr sɩɩga sõong sɩɩga sɩ-kãngã yaa sũ-kiir sɩɩga a pida dũni wã zĩn-dãmbã lebga bõe-yĩnse tɩ rap la pagb zoe tɩ b tar n maan b mission rãmba n kʋʋd neba yĩngã pʋgẽ yaa bug-raado la sɩɩgã pʋgẽ yaa sõodo yaa sũ-yikri n na n sãam dũni wã tɩ b ad dũni wã bĩnga bugum yĩnga sɩ-kãngã kɩtame tɩ pagb rot sãamdẽ tɩ b rogd ka loog n tɩ rog ka sɩ-kãngã sẽn tʋmde sɩ-kãngã kɩtame tɩ pagb zãab lebg toogo sũ-sɩlem sɩlemsã yaa pagã no-goamã a sẽn na n yiisi n pa zoe a sɩda rabeem a sẽn na n yiisi n pa zoe a ba wã rabeem a sẽn na n yiisi n pa zoe a ma wã rabeem a sẽn na n yiisi n pa zoe a patron wã rabeem tɩ goamã yɩ wa sʋʋg n kõsa patron wã tɩ patron wã yeele fo tʋʋmã sɛ woto rũnnã wʋk teed loogo vag bõmb ka wa nong ka wa a zɩs yetɩ bark be sũ-maasem dãmb zuta yaa a sũurã sẽn yik tɩ patron wã riga wa yaa sũ-maasem sãn ka be wa yaa nonga ka wa nonga wa a sẽn n gom tɩ sʋʋgã yɩ wa goamã yɩ wa sʋʋg n kõ a sɩda yaa a rak n ka zĩ ne bɩɛng bɩ kambã yiibu a bɩ t'a loog n bas roogã vɩɩgo ka pag to na re ka maan zã sũ-yikrã maasem. Sũ-yikrã pag sũur sã n yiki, b ningd la peem miigu sɩɩgã pʋga, peem miig la b ningda. A sã n mikame t'a sũ-yikrã na n kell n kẽgda taoor n na n tʋmda wakat fãa, b yelgd la fu miigu. Pagã sã n tar sũ-yikrã woto t'a sɩda sã n kõ a pʋga, pagã sũ-yikrã paasdame. La pagã sũ-yikrã sẽn paasdã, biigã sẽn be pʋgẽ tɩ pagã rɩtẽ la a yũud koomã tɩ biigã be pʋgẽ deed n bitẽ wã, pagã sũ-yikrã me biigã reegdame. La biigã sã n deeg sũ-yikrã, a sã n wa roge biiga, a zãab yaa toogo. Bɩ ninga yãbdame n ka sĩndd ye sũ-yikrã yĩnga n yãbd n kigsdẽ. Biiga sã n wa bɩ, biiga a sũ-yikrã na n yɩɩga a ma wã. Bala raobã ne pagã yaa bãmb sũ-yikrã la biiga reeg. La sãn ka a Zezi tao t'a sika meng n kos sugri la a yãk yam n na n tɛke t'a Zezi sõnga, a ka ta tɩɩmbe. Sũ-yikr sẽn kɩt neb ki tɩ b zut ka pelge yaa wʋsgo. Yẽ siri neb tus wãna n kɩ tɩ b zut ka pelge sũ-yikr yĩnga. Yẽ libi neb wãna n ki tɩ b zut ka pelge yaa vẽenega, yaa wʋsgo. Yẽ Rwanda neb wãna n ki tɩ b zut ka pelge. Kɛɛ tɩ yaa maka neb wãna n ki tɩ b zut ka pelge. Liberiya neb tɩ wãna kom-biise kom-pugli n ki tɩ b zut ka pelge. Sũ-yikrã maasem, sũ-yikrã maasem yaa rẽ tɩ tõnd dat n wilg yãmba tɩ yaa Sʋtãanã sɩɩg. La yãmb sã n yã pagã sẽn tar sũ-yikrã, yãmb mongda la bʋʋm, yãmb pa tol n ne bõe-yẽega ye. Yaa pagã bal la yãmb ne, yaa sũ-yikrã soab bal la yãmb ne. Sũ-yikrã kɩtame neb bee n ka rat tɩ b gom wʋsg ye. Sãn gom wʋsgo, sũurã yikdame. Sũ-yikrã woto ned sã n tara, yãmb sã n tãsa soaba la a sũurã sẽn yikde. Sũ-yikrã woto tɩ ned sã n tara, yãmb sã n gẽena soabã ne ges yoodo la a sũurã sẽn yikde t'a sok yaa mam la fo n geta bɩ ba fo n ka yaaga noorã dɛ. Sũ-yikrã wotoolẽ wã a kɩtdame tɩ neb yik n dɩ tɩ maneg n kẽ Sʋtãana n na n zab zabre tɩ bala ned ka paoogd bãmb ye. Sũ-yikrã wotoolẽ wã a kɩtame tɩ pagb lebg wa rapa gãndaado n pa yɛɛsd dao ye, sũ-yikrã sẽn tʋmd. La bũn-kõn wilgame tɩ b yɩ Wẽnnaam barka pʋgẽ tɩ lebga Sʋtãan tʋʋm teedo. Sũ-yikrã Wẽnd meng yeelame t'a kõn kẽb soolem ye. Sũ-yikr na n wã dũni kãnga la a leb n tɩ kẽes ne bug-tẽnga. Sũ-yikrã sɩnga arzãna t'a Sʋtãan ne a zĩn-dãmba manesem sẽn ka yɩ sõma tɩ Wẽnd sũur yik neb t'a rigba. B sẽn wa n sigã, b pʋta nebã neb sũ-yikrã. B sẽn pʋt nebã neb sũ-yikrã, fo sã n deeg bãmb dẽnna, fo ne zĩn yaa yembre. Yaa neb la boond tɩ sũ-yikr soaba ka yẽ n so sũ-yikrã ye, sũ-yikrã n so yẽ tɩ be tɩ yaa sũurã yikrã soaba. A yaa bũmb sẽn sãam zoodo, a yaa bũmb kɩtɩ tɩ yãmb menga lebg ze-bõn-ned n ka tẽ n kõ neda tɩ m pa nonga zagla la m pa na n kõ ye. A yaa bũmb sẽn kẽesd ne bug-tẽnga n yɩɩd yoobo. A yaa bũmb sẽn kɩtde tɩ raop la pagb wʋsgo rigb zagse tɩ sẽege, pãb b zagse tɩ sẽege, tɩ raop la pagba kamba neb kamba ka le mok to bugum ye, ka le rɩt ne to ye, sũ-yikrã sẽn tʋmde. A yaa bãn-wẽnga la yaa Zezi bala n tẽ n fãag yãmba. Bɩ d kẽ a goamã pʋgẽ masã. M na n kẽngã ne yãmba a yiibã zĩisã soayã. Yaa Ezekiɛl 39 la m na n karem. Ezekiɛl 34. Beelb yɛla tõnd a 44, mam na n yiisa yãmb bu-zẽmsã fãa tẽnsã pʋsẽ n tigs yãmba tẽng pʋgẽ. Mam na n pʋdga ko-sõngo y zutu tɩ y rẽgda ne y bõn-naandsã fãa yi. N kɩt tɩ y lebg yɩlgmã la mam na n kõ yãmb sũurã to ne yam paalga. Mam na n tɛka a sũyã sẽn ya wa kugã ne ninsaal sũuri, la mam na n kõ yãmb mam sɩɩgã t'a zĩnd y pʋsẽ n kɩt tɩ y sakd m tõodã ne mam mininã. Rẽ tɩ d karema la woto, yãmb sã n wa ne y zẽnemã a woto a Zezi taoore, y poison a woto, yãmb sã n wa ne y gengeerã a woto, yãmb sẽn wa wotoolẽ wã, sebrã yeelame yaa sor la yãmb tog n tũ sora la woto. Mam na n yiisa yãmb y buudã sʋka, bu-zẽmsã sʋka, tãn-kugã pʋsẽ. Bu-zẽms yaa bõe? Zĩn dãmb wa zĩn ka yãmb buud wa, kɩɩm ka yãmb buud wa, ayo, kinkiri ka yãmb buud ye. N na n yiisa yãmb zĩn dãmbã sʋka, la mam sã n yis yãmb tɩ y wa ta wẽnd-doogẽ wã sẽn yaa Wẽnnaam tẽngã, Wẽnnaam yeelame mam na n pʋrga ko-sõng zut tɩ b zãms yãmb lisgu, tɩ yãmb deeg lisg ne a Zezi yʋʋre. M na n pʋrga ko-sõng zut. Yãmb sã n deeg lisgã n sɛ, yãmb rẽgdã ne y bõn-naansa sẽn da waoogda tãn-kuga wɛ na n loogame n bas yãmb tɩ y lebg yɩlgmã. La mam sã n maan yẽ poorẽ sɛ, mam na n kõ yãmb sũurã to ka na n lɩ y bõe yẽ sũure. Pesg sũur la b kõt yãmba, pesg sũure ka le yaa bõe yẽ sẽn wãbd neb sũur ye. La d tɩ sõora tẽ n tekame kɔa tɩ yãmb sã n tõe a sɛ wã, yãmb sã n zom bõe yẽegã n wãbd sõora sõma sõma ba yãmb kʋʋd n lobda. Sebrã yɛla ka tɩ yẽsg sã n zĩnd tɩ yãmb tõe a sora, yãmb sõora tẽ n saam tɩ yãmb lebg nin-zaalga, pa le wãbd neda, pa le yũud ned zĩig yãmb sãn data. Sebrã yeelame tɩ b sã n kɩt tɩ yãmb sũurã teke, b na n kõ yãmb yam paalga, tɩ yam kãng masã yaa sõng tɩ manege tɩ ra sãame, da le tʋlg taab wẽng ye, maan ne taab neere. Yam paalg la woto, sũ-mare, sũ-bʋgsem, tɩ nebã yetẽ yaa a zagl la fo tʋʋs t'a sĩnda, tɩ sẽn na mim yãmb tɩ sɩd bii tɩ b ada yaa sɩd, ada sɩd tẽkame. Donc wakat kãngã Wẽnnaam goamã pidsdame: m na n kõ yãmb yam paalga, m na n teka sũyã sẽn yaa wa kugã ne ninsaal sũuri. Da tɩ wʋl sũyã wã tara bõn-yẽegã sũuri, bõn-yẽegã sũuri yaa wa kugre, a ka tõe n tek n lebg wala pesg bɩ bʋʋ ye, a sũurã yaa wa kugre. La Wẽnnaam yeelame n na n tɛkame tɩ yãmb sũyã sẽn yaa wa kugã ne ninsaal sũuri. N dat n wilg tɩ yãmb tɩ yẽeme tɩ zʋgdã wilgdẽ, tɩ yãmb sã n yẽ n nemda yaa neda, la sũurẽ wã ka ned ye. Tɩ Wẽnnaam yeele sugr kosg ne a Zezi yʋʋre tɛkda neda t'a lebg ninsaala. Hakre ka neb la yãmb ne sẽn pida ye, yaa bõn-yẽse, yaa ãbse, kata, yaa wobdo, yãmb pa yãnde. Yaa sugrã kosg yaa ne a Zezi yʋʋr, yaa rẽ n tẽk neda yaa t'a yaool n wa ninsaalem pʋgẽ. Hakra Sʋtãan sãama ninsaal n tẽk sɩɩgẽ wã tɩ nebã sɩɩse, yaa wiisi, yaa wʋʋse, yaa yẽbse, yaa zamse, n leb n kẽng n tɩ tẽk yĩngẽ wã me tɩ sũwã me lebg wa kuga, ka le yaa ninsaal sũur ye. Sugrã kosg sẽn maan la woto. La yãmb sã n ka mi, yãmb wa tɩ n dɩka a Zezi sẽn wa n na n fãag yãmbã n mams tɩ yaa tũudum, yaa sor bala, ka woto dɛ. A Zezi waame na n tek yãmb sẽn dag n ka wẽnd ninsaalbã, a Sʋtãan da tek yãmb tɩ yaa we-rũmsã. A Zezi pʋgẽ bala tek kãng be, sã n ka le tũudum baa yembre tek kãng ka be ye. Donc yaa rẽ n kɩt tɩ yãmb sã n sake, b na n tɛka yãmb sũur yaa wa kugã. La Wẽnnaam yeelame yɩ pol la mam wat ne mam sɩɩga wa n kɩta a sõngd yãmb, yãmb tõe n sak mam tõodã n ka le yood ye. Sɩɩg-sõngã n sõngd yaa ned sak mam tõodo n yãkda piig pʋɩ n pa le zãmbdẽ. Sɩɩg-sõng sãn ka be ne neda n tõe n sõnga wa, a ka tõe n ka yɛg zĩri ye, a ka tõe n ka yo ye, a ka tõe n ka yũ rãam ye. La bẽmb yãmb sãn tũ sora n maneg, Sɩɩg-sõngã na n tɛka yãmba, Sɩɩg-sõngã na n tɛka yãmba. Bẽmb kẽng taoor ne yãmba. Ezekiel 116. Ezekiel 1. 16. Wẽnnaam nonga tõnd, b yeela tõnd beel n yaa 116. Woto yĩnga bɩ yeel bãmba tɩ mam yaa Zu-soaba la m na n tigsa bãmba tɩ b yɩ buudã taabã sʋka tẽes ne tɩ bãmb sẽn da sẽeg n kẽnga tɩ m leb n kõb Israɛl tẽngã. La bãmb sã n wa n ta be, ad f na n tũ so ninse bɩ b yiis bõn-wẽns nins fãa mam kisa be. La mam na n kõ bãmba sũurã to ne yam paalga, m na n teka b sũ wã sẽn yaa wa kugã ne ninsaal sũuri, tɩ b sak m tõodã ne mam mininã. La bãmb na n yɩ mam neba, tɩ mam yɩ bãmb Wẽnnaam. La neb ninsi sẽn nong bõn-wẽns ninsi masem kisi la b baoodbã n ka rat n kos sugrã, mam na n dola b tʋʋmã n lebs ba. Mam yaa Zu-soaba, yaa mam yeele. Wẽnnaam kõola hormã Zezi pʋgẽ n yeele: mam na n togs lame tɩ mam nebã menga sẽn wa n bas maam n yɩ n tɩ kẽ tãn-ku-kʋʋdb la bag-bʋgdbã, b sẽn wa n tɩg n kẽ be n sɛ, tãn-kuga teka b sũyã tɔ-tɔ-tɔ tɩ lebg wa rũm sũyã, lebg bõn-yẽ sũyã, ka le wẽnd ninsaal sũuri. B sẽn tɛk woto n sɛ, tɩ mam wã na n yiisbã ne tɩ pa sõm ye, mam wilg-b lame y sã n wa tam nengẽ, ad yãmb na n vẽnegame n togs yel wẽna y bag-bʋgrã, y tɩ ta rɩɩbã, y tãn-kugã, y wẽnnaamsã, y sẽn kẽ sõoda n wãb nebã to-to, n yũ zɩɩm to-to, y sẽn maan wẽng ninga wã la a ra yũud rãamã. Yãmb sã n togs woto n sɛ, yãmb sã n dag n zoe n ket n tara tɩt la nug-bĩisi kalem-bẽese tãn-kuga, yãmb wukdame n tɩg n lobe wala a yõog bugum. Yẽ poor masã mam na n yɩɩlga yãmba, la m yaoog n tek sũyã ya wa kuga masã n kɩt tɩ y sak mam tõodo. La neb nins m na n wʋmd horem kãnga n yet tɩ pa na n sak n tũ woto n pa tẽ wã, mam na n dolb la b tʋʋmã n lebs ba. Y nin-kʋrã na n wa y zugu, y pʋ-yĩnsgã na n wa y zugu, y bag-bʋgrã na n wa y zugu, y sẽn waoogda sʋtãan ne a zĩn-dãmbã su-kãbrã na n siga y zugu. Yãmb pãnde yaa la horem la b sẽn wilgda la sãn ka yãmb n pa sake ne yãmb n tɩ r yes yaa mam be wã wa bãmb yaa sore la rẽ yĩnga tɛkr bee be kõobg bee be sẽn tɩ n tɩg fo sũurã yaa wa kugrã sɩda, fa ka na n kẽng n tɛkdẽ wã, hakr ka tẽ wã la fo kẽng n tɛkdẽ wã. Yõ soab tara a ki n dat sagbo, tɩ yõ soab tara masĩnã yet mam tẽeme tɩ ki wã tɛk lebg zom, tɩ fo zĩndi ki wã yaa ye mam sẽn be wã yaa rɩɩbo, la fo yaoog n data sagb n dɩ yik n dɩk ki wã n moe sagb tɩ d ges ka tõe. La fo sã n data ki wã t'a tek n yɩ sagb, yaa dal fo yik yaa n kẽng sẽn tara masĩnã nengẽ wã yaa t'a tek fo ki wã tɩ lebg sagbo tɩ fo yaoog n dɩtẽ. Hãkre raar fãa fo n tar ki wã wãbr la fo n tar bala, tar ki wã wãbr la fo n tare. N dat n wilga neb nins b n ka be a Zezi pʋgẽ wã tɩ yaa Zezi pʋgẽ bala la Wẽnnaam tek ned sũur sẽn yaa wa kugri tɩ lebg ninsaal sũuri. Y sã n paas sẽn bee wã, yãmb sẽn be be wã sũurã ka tɩ n tɛk la daar fãa yãmb yaa wa bõn-yẽese, yãmb yaa wa rũus bala. La horem bɩɩm y tɩ n deega Zezi a zu-noog koɛɛ wã n na n kẽngã taoor ne yãmba. Ad yaa wilgri Apokalif 13 yoobe, wilgri 13. B yeela beel n tɩ bõe? Wilgri 16. Sɩɩg-sõng rɩka maam, mam kẽnga weoogẽ, la mam yẽ paga sẽn zao rũng zẽega la tʋʋsg yʋɩ n gʋlsa zĩiga fãa, la a tara zuta yopoe la yɩl piiga, la pʋg-kãng futa yaa moama la miidu, la a tara sãnem fanteer wʋsgo ne kug-buud sẽn yaa sõama wʋsgo la pel dãmba, la a tara sãnem laaga sẽn pid ne wẽnga la yoob rẽgdo a nugẽ, la yʋʋr sẽn yaa sõmb gʋlsgo gʋlsa a rĩirẽ wã woto: Babilon kãsenga, dũniyã nin-yaoodba la wẽngmã. La mam sẽn yẽ pʋg-kãnga t'a nenga yɩlem ne Wẽnnaam nebã zɩɩm la ne a Zezi kaset dãmbã zɩɩm. La mam sẽn yẽ yẽnda, mam yɛɛsa wʋsgo. Rẽ mam sẽn karemba la woto la a Zã yẽeme tɩ b wilga yẽ pag sẽn zao bõn-yẽegã. Sɩɩg-sõng n dɩka Zã t'a tɩ ges a sẽn zao wã. B yeelame tɩ yaa zĩn-dãmbã yopoe n zems taaba, bõe sã woto a yopoe n zems taaba n dɩk b pãnga n na n kõ pagã tɩ pagã zoe tɩ b yaoog masã n ba yoob rẽgdo n dɩk sãnem laaga n ning yooba rẽgda be tɩ yãmb sã n ges yɩngã yaa neere sakra gesgo, yãmb sã n ges pʋgẽ wã yaa kũum n dat n wilg tɩ yooba rẽgdã la sɩɩdã wã sẽn kʋʋd nebã. Yãmb sãn ges pagã yɩnga sãn tẽk ya wa na n pusgame yaa neere la pʋgẽ wã yaa sɩɩda. Fo sã n kẽne la yooba zĩna sẽn kʋʋd fo, la yooba zĩna sẽn tõkd ne fo tɩ b yetɩ pagã sẽn tʋm woto wã a tʋmda ne sõor sɩɩga n tʋm ne yoobo la a tʋm ne rẽgdo. Pagã sẽn tʋm la b wilgda koe pagã sẽn tʋmda pagã a rẽgemdame a sãn dẽgem sɛ tɩ Wẽnnaam ned sãn dẽgem n ka rat n le yɩlga mengã t'a yaoog n yiisi a vampire yẽna n tig yõ a soaba zɩɩm a soaba bãagã sẽn yik woto wã n ta logtra yira la b ada zɩɩmã zoe n sɛɛme tɩ b ka mi bũmb ninga sẽn yũ zɩɩmã ye. Donc yaa pag sɩɩga n tʋʋm woto, yaa kũum sɩɩga. Donc a na n yũuda nebã zɩɩm la a rẽgem nebã ne yoobo. B yeelame tɩ sɩ-kõngo sẽn pidb rãmbã b bãndã b tʋʋda nebã, b tʋʋda nebã tɩ b yeele yaa kãab wẽng la tʋʋsgã. B yeelame t'a na n wãb n yũu dũni wã rãmb zɩɩm la n wãb dũni wã rãmba n wa tɩ sãag n kẽ nebã sẽn kos sugri tɩ Wẽnnaam pekba tɩ b lebg n na n kɩɩs Wẽnnaam n pa rẽ koot sugrã t'a a paam nebã sẽn ka le yɩlgd b mensã n yood n ka kot sugrã ka le maan sɩda t'a paam dẽ na n yẽlg n kẽ Wẽnnaam nebã yũ la bãmb da kos sugrã tɩ b zɩɩmã tɛka masã kɩtame tɩ sẽn ka le wẽnd dũni wã rãmb zɩɩmã b yeelame t'a na n yũ zɩɩmã t'a nengã wa yɩlemde Wẽnnaam nebã zɩɩmã na n yɩlemda a nengã. Donc yaa sõodã yella sẽn gom sõodã na n yik dũni wã sɩkãngã na n sɩka yoob buud fãa kɩt nebã yooda tɩ yoobã bãagã kell n sãam nebã zɩɩmã tɩ bãasã biisã pid zɩɩmã t'a yaoog masã n yiisa vampire yẽna n yũud sẽn ka tar bãasã zɩɩmã tɩ yãmb sã zɩɩmã sãn sɛ tɩ b sãn yik n dat n bao ned zɩɩm n ning yãmba sẽn na n yãka soaba sɩɩda bãag biis n be be n na n yãka soaba bãas biis n be be. Donc kɩtame na n wa yaa toog tɩ b tõog n yã ned zɩɩm n ninga to sẽn ka zĩ sõnga yaa kũum zɩɩm, yaa kũum zɩɩm. Donc tɩ wilgr sebra goma yella na n kẽngã taoor ne yãmb n paas ad yaa yɩr sõmya 69 sũ-yikrã maanda soaba pag sɩɩga a sɩnga pĩnda ka masã ye pag sɩɩga yaa sõong sɩɩga nin-kuur sɩɩga a yeelame yaa bɩs zĩnd zu-soabã Wẽnnaam taoore n ges bãmba da kãbg fo sũurã ne ned sẽn tõogde ne a yɛla la ne ned sẽn tõogde n maan wat n zemsa tags wẽns ye. Sik sũurã ba fo sũ-yikrã da kãbg fo sũurã ye a yõ wã wata ne wẽng maooneg bala tɩ bõe a tʋʋm wẽns maanebã na n men n sãamame la neb nins sẽn tẽed b zu-soabã n na n soog dũni wã ad keta bilf bala tɩ nin-wẽng kõn tol n le zĩnd ye. Yãmb na bao tɩ bãnga zĩiga la ada ka be ye la yaa sũ-maasem dãmbã n na n soog dũni wã n maan sũ-noogo laafɩ wʋsg yĩnga. Donc sɩkãngã sẽn pid yãmba gomda tɩɩsda yãmba zĩnd Wẽnnaam taoore sik sũurã da le kãbgd fo sũurã ye ad ne sũur sãn kãbg woto ba sũur sãn bɩ a kõsda neda ba bugrã sãn bɩ a wẽeda neda ne sũur sãn kãbg woto a tõe n yikame n kẽ n wukra pag tɩ n yit n lobd yenga n lobd yenga ba kambã sẽn yes yãbd n kokd b zutã ka paka ye. Sũ-yikrã sẽn tʋmda woto sũ-kãbrã sẽn tʋmda woto tɩ be tɩ sũ-yikr wata ne wẽng maooneg bala a sẽegda zaka a sãamda tʋʋma a tõe n kɩtame tɩ yãmb projet rãmb wã n sẽege sũ-yikrã sẽn tʋmde la Wẽnnaam yeelame tɩ yel-kãnga bã-kãnga a na n loog ne neb wʋsgo tɩ bala keta bilsba tɩ sẽn tar b bã-kãngã sẽn boond tɩ sũ-yikrã b kʋl la zĩnd ye tɩ la yaa sũ-maasem dãmbã n na n soog dũni wã n na n soog dũni wã. Yãmb. Weer beeme yãmb na tɩ m kẽeda sũmara wa mobilli tɩ b yaa yãmb yik yɩ tɩ yãmb sĩnda a bala m da tagl zãn wa yãmb sãn data yãmb tẽeme n kẽ tɩ gom yooda fɩɩnne tɩ yãmb yẽd tʋb n sĩnda yãmb pa yãnde yãmb sãn datame kẽ arzãna menga n pa leb n kẽ sũ-yikr pʋga ad yãmb na n tar zʋgd ninga tara yãmb nong nebã neb yɛla yãmb ka nong nebã neb yɛla yãmb paam pʋs ye la bulla nebã na n bas tɩ yãmb yaool n paam sũ-mare ka be wa nong nebã neb yɛla na n kẽngã taoor ne yãmb ad yaa Efese 4:18, Efese 4:18. Bela b yɛla tõnd Efese 4:18 la na n kẽng ne yãmba bɩ ra maan yel-wẽna ye la ra sake tɩ wĩndgã loe tɩ yãmb sũyã ket n nan ka sig ye la bɩ ra kõ sʋtãanã weer ye. Tõnd sẽn karem zĩig ninga wala woto b yeelame yaa bɩ ra maan yel-wẽna ye sebra la sẽn yeel la woto la ra sakme tɩ wĩndgã loe tɩ yãmb sũyã yãsem yik ne taaba ket n nan ka sig ye n pʋgde y sẽn yik y sũurã weera yaa sʋtãanã weere. Yãmb pa yẽnde yãmb sãn tar pagã tɩ wĩndgã tɛk tɩ yãmb zab taaba b yeelame tɩ yãmb kõ pagã sugr t'a tɩ wĩndgã nan ka kẽ ye wĩndgã sãn kẽ tɩ yãmb pa kõ pagã sugri b yeelame tɩ sʋtãanã tʋmda yʋngo la nebã me tʋmda yʋngo la wĩndgã sãn kẽ tɩ yãmb pa kõ taab sugrã yãmb na n taa yʋng n dat yik n kẽ ne pag lagm n taare n bao kamba yaa sʋtãanã weera woto wã yãmb na n kẽ ne pag n paam kambã yaa sʋtãanã pa laase sʋtãanã na n maana biiga rogem sɛba tɩ bala rogã yẽ nengẽ yãmb yĩm ned sã n yika n kẽng États-Unis na n tɩ rogbe b maanda bɩ sɛb n kõ tɩ biiga roga bãmb tẽngẽ yaa bãmb soolmẽ la a rogẽ woto me sũ-yikrã soolmẽ wã pag sẽn na n dɩk pʋgã yaa sʋtãan soolem a sʋtãan maanda rogmã sɛba b zaba ne taab n pa kõ taab sugri tɩ b rɩk pʋgã tõnd soolmẽ yaa tõnd n so biiga donc sʋtãanã tara noor tɩ kɩt tɩ biiga sũurã yikdẽ t'a lebg n zabd ne a ma wã t'a lebg n zabd ne a ba wã tɩ Wẽnnaam me tɩ biig sã n paooga ba bɩ a ma bɩ kãab wẽng zĩnã zugã sigd biiga zugu tɩ ket yaa sʋtãanã rẽnda la yel-kãngã la sẽn kẽ rogmã suku zagsã rãmba togame n vɩɩnd Wẽnnaam goamã tɩ sã n ming na n wa mikame tɩ rat n bao kamba bɩ yik n kõ taab sugri weera masã tɩ yaool masã n kẽ lagem n taare dɩ tɩ yãmb kõ taab sugrã yaa Wẽnnaam pʋgẽ masã la yãmb kẽ wã la yãmb sã n ka bãng woto yãmb tar zĩndã bala la yãmb tar dog n bala n dogd n bala n dogd n bala a sã wa bɩ n paam pãnga zĩna na n dɩka a pãnga lebg n zab ne ba wã n lebg n zab ne ma wã tɩ yãmb pa wʋm yɛla võore yãmb pa yãnde yaoogã yãmba n pa sak Wẽnnaam goamã n dogda sʋtãan pʋgẽ tɩ kamba yaa yẽ kamba d kẽng taoor ne yãmba a na n yɩ Philippin 4:45, Philippin 4:45 b yeela tõnd be tɩ bõe bɩ maan sũ-noogo daar fãa ne Zu-soabã la m leb n yetã me bɩ maan sũ-noogo bɩ kɩt nebã fãa bãng yãmb sũ-marã Zu-soabã wao n kolgame da maan n yɩɩre ne bũmb baa yembr ye la ne pʋʋsgo la ne bara pʋʋsgo bɩ wilg Wẽnnaam yãmb sẽn dat bũmb ninsã la Wẽnnaam laafɩ sẽn yɩɩd nebã fãa bãngrã na n gũ yãmb sũyã la yãmb tagsdo Kirist Zezi maasem yĩnga. Dẽ tõnd n karema la woto sebra yeela tõnd yaa fo yaa Wẽnnaam neda maan sũ-noog raar fãa fo sãn ka maan sũ-noog raar fãa raar ninga fo sẽn bas sũ-noogã moonegã sũ-sãang n na n kẽ vɩʋ ka be ye fo sãn ka maan sũ-noog raar ninga wã a sũ-sãang n kẽede maan sũ-noog raar fãa la a kẽnga taoor n yeele tɩ tõnd mengã modge n sak tɩ nebã meng bãng tõnd sũ-marã. Nebã bãng tʋʋr ninga sẽn lobg fo pɛk sõe tɩ b paoog la b tɩ ka yaad noor la paas pɛkã tɩ fo ket n wẽbg kɛgdg woto zĩ sɛp kɛpẽ wã. Nebã yẽem fõn ka yit bũmba yaa yẽ nebã meng yẽem professeur ka pidsi bɩ kɩt nebã fãa bãng yãmb sũ moarã. Gomda reega fo wa masã yaa gomda la fo kẽnd ne masã wa n pa yẽnde yaa yõ la sakr la tʋʋgã. Fo sã n wa reeg tʋʋsgã bɩ pɛka sõe, fo sãn yẽ sũyigã n be pʋgẽ wã nuk nuk ne yõa tɩ sũ-kãna be pʋgẽ yaa ka yiisd n kõsa la yiis n kõsa wa fo na n modg, fo na n modg beela. Tõnd bal yaa d modge n sak tɩ nebã bãng tõnd sũ-marã tɩ bala Wẽnnaam laafɩ na n gũu tõnd sũyã. Wẽnnaam laafã na n gũu tõnd b yãada sũ-maasem dãmba. D na n kẽngã taoor ne yãmba Luk 11:19, Luk 11:19. Bel b yɛla tõndo a 19 zugu: baa yãmba rãmbã ne y ma rãmbã la y ba-biisã ne y roagdbã la y zo-rãmbã, b na n zãmba yãmba la b kɩt tɩ b kʋʋsg yãmb sʋkã. Nebã fãa na n wa kisga yãmba mam yʋʋrã yĩnga, la yãmb zoobgo baa yembre ka na n menem ye. La yaa ne sũ-mare yãmb na yaa ne sũ-mare yãmb na n fãaga y mense. B bem tɩ na n wɩnga bnaga t'a Sʋtãan zĩndãmbã kẽ wẽn-kɩɩsdb sãn ka t'a Zeezi wã tɩ yãmb sã n maana neere yaa wẽng la b lebsd yãmba. Yãmb sã n maana neere yaa wẽng la b lebsd yãmba. B toog ka be tɩ yãmb wat n pʋʋsda b kʋya, b toog ka be tɩ yãmb naaga bãmb n yũ rãam, b toog ka be tɩ yãmb da tũuda bãmb b yɛl pʋgẽ. B yeelame tɩ zĩndãmbã na n kẽb lame yaa yãmb tẽeda Zeezi yʋʋrã yĩnga tɩ b kisg yãmba la na n sɩnga ne yãmb dõagdbo tɩ yãmb pa tẽed tɩ yãmb ba na rat n yõog yãmb bugum yãmb tũuda Zeezi wã yĩnga, tɩ yãmb pa tẽeda tɩ yãmb ma wã na kisg yãmb woto yãmb tẽeda Zeezi wã yĩnga. Yaa prophétie yetɩ na n yɩɩ tɩ yãmb pa tẽed tɩ yãmb buudã na raa yãmb n basɛ la b rig yãmb n yiis tʋʋmne n paas tɩ kõ yãmb wa kɩre a Zeezi yʋʋrã yĩnga. Sebra yeelame yaa prophétie. Sʋtãna na n kẽ nebã tɩ b maan tẽedbã boto tɩ la neb nins m na n kell n pa sãnte n pa golem n tũbã n kell n pa ne Wẽnna n maan sũ-marã. B yeelame yaa y na n fãaga y mense, yãmb zoobã kõn lu ye, Wẽnd menga na n gũ yãmb zoobdã menga. Ye sũ-mar sẽn yaa soaba sũ-mar kɩtdame tɩ Wẽnd gũ rao bɩ pag zoobdo t'a ka lu ye. Sũ-mare bas tɩ Wẽnd zabe n gũuda Wẽnde ayo ned paoogr ka pak maam ye. Wẽnnaam wẽnda paoogmã yaa rẽ n kɩt tɩ sũ-marã a boonda gũudum yãmb zugu tɩ yãmb zoobg baa yɩ kãn lu ye. Sak sũ-mar la bas zaba, sak sũ-mar la bas zaba. Yõ gomd n tɩɩsd n paam b fãagra ka tog yɩ lingr ne yãmb tɩ yãmb dɔgdbã wa kis yãmb, tɩ buudã kis, tɩ patron rãmbã kis yãmb. Ayo, ka tog yɩ lingr ye, yaa sẽn gom n gʋlse, yaa sẽn gom n gʋlse, yaa prophétie. Prophétie yaa sẽn lik n gese t'a Sʋtãan sã ka maana woto a ka na n paam ned ye. Yãmb pa yẽnde bɩ y bãng tɩ y rɩ la a paam sũ-mare. Na n kẽngã taoor ne yãmba ad yaa Ezayi 44, Ezayi 44 la d na n karem. Ezayi 44. B yeela tõnd tɩ bõe? B yeela bel yaa rẽ yĩnga bɩ y ra yɩ nin-tʋʋdba tɩ b ra wa sẽb yãmb sẽbd sak-kãnkã ye, tɩ bala mam wʋmame tɩ b na n sãama tẽngã fãa zãnga. Yaa Zu-soabã sẽn yaa saas n pãng soabã n wilg maam. Bɩ Wẽnnaam nebã sẽn dabd arzãna ra yɩ nin-tʋʋdba, ra yɩ nin-sãbsdba, ra yɩ nin-pa-nandba, tɩ bala mam wʋmame tɩ Wẽnnaam yeele tɩ bãmb na n sãama dũni wã fãa zãnga. La nin-tʋʋdbã na n menemam, nin-sãbsdbã na n menemam. Donc yaa yãmb dat fãa la nin-sũurã fãa la b togsd yãmb yaa yãmb sã yã tɩ neb zĩ n tʋʋd neba pĩng y sɛɛgã n yike n da na kũum wã yaa kũum. Sebra yeelame tɩ y gũus tɩ bala ya a Izayi tɩ ba wʋmame tɩ b na n sẽbs n tʋʋd b nebã yaa tɩ b vɩɩmã yaa kẽng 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 a sẽn zoe n wee rũnnã yaa zoe n leb ka tɩ zĩn-dãmbã yaa buga tɩ yaa pʋʋsem yĩnga tɩ zĩn-dãmbã yaa buga tɩ yaa sã n woto m na n leba bagrẽ wã tɩ zĩn-dãmbã yaa buga sã n woto m na n leba masĩn dãmbã tɩ b tɩ paas radio tɩ zĩn-dãmbã yaa buga yaa tɩ wã nebã tɩ wã a prophétie wã n pidsdi yãmb pa yãnde yaa nebã tɩ wã bala bem tɩ b na n sẽba yãmb sẽbsa tɩ yɩ kẽn kẽ ba rigdã sãn be ka tõe n dɩ ye nebã tɩ wã yĩnga bala neb tɩ wata ne paoore wat ne welgre a rẽna Wẽnnaam karata wã rẽ tõnd na n kẽnga yãmba baoosg zĩigẽ wilgri 13. A baoosga zĩigẽ wilgr 13, b yeela tõndo tɩ bõe 13. B yeela tõnd yaa sẽn tara tʋba bɩ a kelge ned sã n tog n kẽ yembd pʋgẽ yẽ na n kẽ yembdo ned sã n kʋʋd ne sʋʋga yaa tɩlɛ tɩ b kʋ yẽme ne sʋʋga yõ yaa yõ wã yaa Wẽnnaam nebã sũ-mare la b tẽebo yãmb pa yẽnda dũni wã na n wɩngame neb kʋʋd taab ne sʋʋse tɩ Wẽnnaam yeele fo sẽn yik n kʋs tɩ wã ne sʋʋgã sʋʋg me na n kʋ fo fo sẽn yik n waag tɩ wã ne bugraoogã bugraoog me na n kʋ fo tɩ la sã n wa yaa woto yaa Wẽnnaam nebã tẽeb la b sũ-mare tɩ b yõk b menga n pa zabd n lebsd ye bala Wẽnnaam na n yikame lebs ned fãa wa sẽn zemsa tʋʋmde wa n kʋs to me kʋ fo ya to me kʋ fo yãmb pa yẽnde tɩ la yaa tõnd tẽeb la d sũ-mare sã n wa yaa woto sak y paoogre sak y yaoolgo leb sak y nomsgo tɩ wakat kãnga lebga bilba tɩ Zĩ wa n sɛ a Zezi wa n sɛ rẽ tõnd zõmsga la woto la tõnd na yɛlsa zĩ-kãnga tɩ d wilg yãmba koɛɛg zugu sũ-mare la tõogre Wẽnnaam neda tog n tara sũ-bʋgsem paaga ne rũngã a zomba bõn-yẽega la yaa bõn-yẽega pãnga la a sũur la a tar n dokdẽ bõn-yẽega tara yõ n maanda mission sũ-yikr sɩɩga ada wãad zagse la le gom ne maam sɩɩga fo na n maana maam bõ sɩɩga sãn dee mama sẽm na n yõos la bugum sɩɩga tɩ m yiis dũni wã zug sɩɩga fo ka mi maam la a sɩɩga sɩ-kãngã yaa botoole yãmb yãmb da ges maam wa yalem sɩɩga la tɩ mam ka ne ye mam neeme yaa yẽ sɩɩga mam sẽm data n gesa sɩɩga ned ka tõe tɩ m ka maan sẽm dat sɩɩga a Zezi a yetã la yãmb tõe n lone t'a sõng yãmba tɩ yãmb põse n sig bõn-yẽegã zugu ãkr yaa toogo n be b yõ zuta ka tar yõ-wogde a yõ-koeere yaa yõ-koeere rẽ me yaa yãbda yõ sãamda zoodo a sãamda tũud-n-taare yõ sãamda mitba yõ wã a rigda sõangdba sũ-yikrã sũ-tʋʋgã rẽ d na n pʋsa yãmb yĩnga yãmb sã n mikame tɩ yãmb yaa bõn-yẽegã sũur la yãmb tara mam na n goma bɩ yãmb tũud deesa yãmb na n yeelame Wẽnnaam mam wata yãmb taoore mam goma yãmb goama fãa la mam bee sũ-yikr pʋga la mam deega sũ-yikrã n bala n ma nengẽ tɩ bãmb me reeg b roagdbã nengẽ tɩ yaa Sʋtãan dẽnda n dog maam sũ-yikrã pʋga la ka barka pʋga la mam vẽnegame n togsd yãmba mam kota yãmb sugri la yaa ne a Zezi yʋʋre mam paoogda neba la nebã me kisa maam mam kota Wẽnnaam sugri. Mam da tʋʋd nebã la m paoog tẽngã na namsã la m sãam tẽngã na nams yʋɩ. Yãmb goamã yeela tõndo tɩ yella woto yãmb sẽbda tõnd vɩɩmã tɩ yaa kẽnkẽ wʋsgo. M kot la sugri mam wɩt tẽngã na namsã n sãamd b yʋɩ la mam wɩt arzegs rãmb n sãamd b yʋɩ. Mam vɩɩmã kengdame la m kote la sugri tɩ yaoon deemã ne a Zezi zɩɩm. Mam dog n mik n ba rãmb la m ma rãmba bãmb da tũuda Wẽnnaamse yaa b yaab rãmb soɛ tɩ b ra tũudẽ n yaa rẽgdo n dɩ tɩt la bʋgd bagre la b maan dos la rũnnã mam deeda a Zezi mam vɩɩmã pʋga tɩ b yaa mam vɩɩmã zu-soaba. Mam na n tõe a Zezi mam vɩɩmã tɛka bɩ kõ mam sugri mam yaab rãmbã yel-wẽnã yĩnga la mam ba rãmbã yel-wẽnã yĩnga imaraba yasmasratu la mam menga yel-wẽnã yĩnga ikarama yaslisinda wasawa. A Zezi maasem yĩnga yãmb na n sĩndame la a rɩk dugã n tɩk zutã la a mume nini tɩ m bõs Wẽnd sẽn yaa nimbãan-zoɛtã t'a Zezi sẽn wa ne bark ninga wã n daag b zɩɩmã sig y zugu tɩ lebga wakat bilf bala tɩ d nimbãanegã sɛ. Sɩd Wẽnnaam sẽn ka tʋm rap la pagb n kelg b rɩka b nusi tɩka b zut ne tẽebo n tar tẽeb tɩ y na n deeg b lame la wakat kãngã to n boonda a Zezi sɩɩga ne a Zezi zɩɩmã tɩ y tik b zutu tɩ kãab wẽng ninga sẽn wʋmã fãa zãng kɛpɩ b sẽn da bɩ a pʋgẽ b pa tɩ n yiis b meng ye kotame tɩ y kao sũ-yikrã bʋʋdo n yao n yiis b ne a zuuri kao y sũ-yikrã bʋʋdo tɩ b reega b ba rãmb la b ma rãmba la b yaab rãmb nengẽ la sẽn sɩng ne masã a sẽn da wɩt bugum to-to d yetame tɩ kiisg yi arzãna n wa kiis sũ-yikrã bugum rap la pagb zutu n wa kiis sũ-rokrã bugum rap la pagb zutu sẽn sɩng ne masã b sũyã sẽn da yaa wa kuga bɩ Wẽnnaam tẽk-ba b yamã sẽn da yaa wa kuga bɩ Wẽnnaam tẽk-ba tõogr ba b sũyã sẽn da ka wẽnd ninsaal sũuri Wẽnnaam wa ne sũ-paala wa n tẽk b sũyã masã la a ning b zutã barka la a maan b neere la a sõng-ba la yaa ne a Zezi yʋʋre la m kot yãmb woto n na n bas b la yãmb nugẽ n bõsd yãmba tɩ n sɩng ne masã bɩ y gɩdge tɩ Sʋtãna re le soog b ye la kõb raoodo la pãnga pidb ne yãmb sɩɩga tɩ b tõe n sak yãmb tõodo bɩ y maan b neere Zezi maasem yĩnga.